Need kaks panelit siin pruuni ja valge kirjud, et nad ei ole üldse kurjad ja nendega võib üldse kontakteeruda. Ta nii nutsutab mida oledki, ma ei ole mitte midagi taskus, ma ütlen ausõna. Aga lähme jalutame edasi kaks juks. Niimoodi. Ma sõitsin ka. Palju on üldse suitsu andurit? Kõigil on kodus, kes siin täna on. Vaata. Kellegi oli kapi otsas igapäes. Kellel kapi otsas oli, härra? Juhu lõhetakse mõndi, ma olen läheb puhul. Kas kapi otsas on tagavaraks? Väga mõistlik. Eesti pere ostab kõik kokku, et kui otsa saavad patareid või katki läheb, on kohe varuks. Väga turvaline. Kõige vähenemine asjad. Vaatame, kas me saame siin boksis. Korstnapühkija pidi olema meil siin kusagil. Nii, meil on korstnapühkija, kes tahab õnne, tulge, keerake nööpi. Mina juba keerasin natukene. Korstnapühkija on meil siin punas teisi aalis. Palju sul on nõmmatud pana meil? Palju mul on? Paras jagu? Väga varas ka. Jaa, suur tarpid. Aga kogu aeg peab vahetama nüüd, jah? Ei tea, et ma ikka valvan. Ma kuulsin, et selline jutt käis, et kostab ühtijat oleks vaja kolmapäisti koju, kui on loto kolmapäev. Et enne kui hakatakse ratas keerama, siis tuleks kostab ühtija nööd ühtijat, mis sa sellest saad? No nii palju kui mina seda mänginud olen, siis ei ole aeganud. Ei ole aeganud? See on müüd. Aga siin on sul laps, kes tahab nööpi keerata. Aga käia? Lugan vabatahtlikult. Hei, pesapaik! Pesapaik! Ma olen siin pool. Mina leidsin üles reservpääste meeskonna, keda me ennem ei kohanud. Ja nüüd me hakkame tutvust looma. Mina olen turvaline. Mina olen pesapaik. Ja meie oleme siis Lääne-Eesti vabatahtlik reservpääste rühm. Ja täpsemalt see tähendab. Võtan kotid selga nii kui helistatakse, nii jooksen vabatahtlikult eluhinge kõik. Lähen metsa, jõelt. Sa pead teadma kõik kuhu. Just, see ongi see, et kõigepealt sa pead teadma, kuhu sa jooksed, siis miks sa jooksed ja mida sa seal tegema hakkad. Kes teid informeerib? See sõltub. Sõltub sellest, mis häda on. Kui mets põleb, siis inimesed on mõni pääste, kes meid appi kutsub. Kui inimene on mets ära, siis poliitsia meid appi kutsub ja mida iganes. Kas iga üks, kes tahab, võib tulla teile kohe Lääne-Eesti vabatahtlike reserv pääste rühma? Põhimõtteliselt küll, jah. Aga enne kui me kellegi metsa alama või kutsutama või ülikordema või inimest otsima,